Tere! See olen jälle mina oma imeliku kaabuga, mille ma tegelikult võtaks peast ära, sest et see kulub. See on siis meil vihmavastane kaabu. Ja. Tere maskrafterid ja kõik need, kes võibolla ei ole maskrafterid. Me nüüd jätkame seiklust sellel uurimata maal, kust ükski rändur ei tule tagasi. See on siis nüüd Hamletist võetud tekst. Ja tegelikult ma hakkasin mõtlema selle peale, et mul ei ole otseselt vaja kaasast asjida seda machetet, sest et mul vist ei ole temaga väga midagi teha. Sellest johtuvalt ma otsustasin teha sükse nalja, et läheks, vaataks lõuna poole, mis toimub lõuna pool. See nüüd... Hammas, karvad ja uus oda. Mu praegusel odal on 23% durabilitit. Anname selles Chesteri kätte ja läheme... Ma võtan jägaks üks odagi kättega. See mulle praegu tundub, et siin lõuna pool on siis meri ainult. Ja. Meri ainult, jah, on meri. Lennart Meri. Ma nii lootsin, et siin on nagu midagi veel, aga see mu elu, see on täis. See on täis pettumust. Korjame siis rohtu. Ma peaksin hoolitsema oma vaimse tervisest paremini, sest et mul on see läinud 150 pealt 45 peale ja ma juba näen halvustud sinatsioone vahepeal. Silma on nurgas. No siin niimoodi külgede peal hakkavad mingid loomad liikuma, keda tegelikult justkui nagu ei ole olemas. Kes aga soovikorra saavad mulle haiget teha? Nii, need karvad, mis ma nüüd üles korjasin, see on tegelikult beefalo wool. Et see on nagu vill. Need kakavate loomade vill. Et sellest peaks saama teha mingisuguseid riideid. Kui tuleb talv ja talv tuleb nüüd selles maailmas kindlasti, kes veel mingil põhjusel ei ole vaadanud eelnevaid episoode, siis tegelikult ma nagu kogemata sattusin siia maailma. Et ma ei ole enam, laevahukk ei ole enam probleem, troopilised saared on saanud minevikuks ja ma olen nii-öelda vana Stone Starvi maailmas. Küll aga see on Shipwrecki save game, selles mõttes, et mul on ikkagi mängu reeglid käivad ikkagi Shipwrecki järgi. Sööme ära äkki midagi, näiteks need lihapõllid sööme ära, saab kõhu täis. Kalapulki peab sööme kindlasti nüüd. Mul on tõrvik alles. Vot, lähmegi. Põhimõtteliselt paneme natuke puid põlema, et saaks sütt. Sest et ma pean uuesti tegema, nii kui see on üksik puu või. See on natuke halb. Et... Ma pean ju põhimõtteliselt nii vähe on siin. Kas mul on, mul ei ole käbisid ka. Selles mõttes ma nagu ei tahaks panna põlema puid, mida mul ei ole võimalus nagu tagasi saada väga. Olgu, võtame ühe puu maha. Ja vaatame, mitu käbimesid saame. Ühe ainsa, see on halb. Ai, kaks isegi. Kaks on parem. See tähendab seda, et me saame kaks puud istutada. Selge. Paneme selle põlema. Ja paneme selle põlema. Nii. Ja ise samal ajal istutame need kaks puud, mis me põlema panime, just kui nagu tagasi. Sest et looduses peab valitsema tasakaal. See siis ei nüüd, ma panin see põlema. Või see ongi põlend puu? See puu sai vanaks. Ai, see ikkagi... Sain jälle valest aru, no. Nii, söögi tegemise jaoks oli vaja... Ei, kas see oli siin olnud? Jah. Köit on vaja, ainu. Nüüd tead Raingrek. Ja siis on vaja oluliselt rohkem sütt teha. Mul on vaja 8 seda
No ma näen kakat on, eks? Ma saan kakat kasutada nüüd ka kütusena. Vihm hakkas sadama. Paneme pähe mütsi. Nüüd ma ei saa märjaks. Tegelikult ei ole mitte midagi hullu sellest, kui ma saan märjaks. Kui te mängite näiteks, siin on üks tegelane karakter, kellega te saate mängida, kes on robot. Siis tema ei tohi märjaks saada, see põhimõtteliselt teeb tolle haiget. Aga Wilsonil põhimõtteliselt ei ole probleemi. Kui ta saab väga märjaks, siis tema tööriistad ja asjad võivad ka märjaks saada, mis tähendab, et need töötavad halvemini. Asjad võivad käest ära kukkuda. Aga otseselt see nagu teile nagu viga idee, kui te olete märg. Nii, võtame nüüd rohtu veel üles. Nii. Ikkagi oleks vaja puid juurde. Samas meile siin ka käinud. Nii et... Aga kohe on... Kohe läheb aegust hiliseks. Tõrvik peab hästi vähe vastu. Käbi! Add fuel! Käbi! Aga vihma sajab. Okei, ma panen kakat siia, sest et... See on tegelikult hästi halb. Sest et... See vihm võib selle lõkke täitsa ära kustutada ju. Kui ma õigesti mäletan, siis õiges... Nagu, ma ütlen kohe õiges. Kui ma õigesti mäletan, siis tegelikult Don't Starve esimeses versioonis oli ka vihm. Aga vihm ei teinud siin nagu märjaks, nagu ta nüüd siin teeb. Tegelikult siuke expansion pack nagu... Chester, palun ära ingelda. Nagu... Reign of Giants oli see, mis... Ma sain natuke halva selle. Ma sain siuks asja nagu Durian. Durian haiseb. Durian on... maailma kõige vängema, kõige halvema lõhnaga puuvili, mis tegelikult kõlbab süüa. Ta lõhnab hästi avast, aga maitse on hästi hea. Kas ma saan ehitada selle farm? Kive on puudu muidugi. Lähme siia. Vaatame siit üle. Äkki siin on kive. Ja siis... No äkki ei ole kive ja siis on mõtetu rännak. Tundub, et ongi lihtsalt rohtu lüüan kogu aeg. Aga rohtu on ka vaja. Nagu nii on vaja rohtu, sellepärast, et farmi jaoks on vaja 10 rohtu nagu nii saada, et pigem siis juba seda rohtu korjata. Ja ongi lihtsalt rohtu ainult. 40, kas see stack saab suurem kõlla või? 40 rohtu saab kõige rohkem panna ühte stacki. Liigutame rohu, teise rohuga kõrvuti. Korjame siis juba 10 seda ära, siis lähme korjame kivi natukene, sest et mul on kardi peal, ma tean, kus kohast kivi saab. See on huvitav sellepärast, et kui nüüd mõtlema hakkan, siis tegelikult ju üksikul saarel, kui ma olin, või noh, saarte peal, kui ma olin, siis tegelikult seal ei olnud kivi nagu probleem. Siin on kivi... probleem. Oksi? Palju mul oksi on? 25. Tšau põssa. Palun ära anna mulle peksa. Ja küll, läheme te teed ülesse. Kirka. Mul on nagu see hirm, vaadake, ma ju ei saanud sigadega väga hästi läbi. Eks? Ja siis ma lihtsalt natukene kardan neid või nii. Nii, võtame siit nüüd. Meil oli vaja vist 6 kivi. Noh, seda ei ole piisavalt. Vaatame veel siia pole ka. Okei, lõjame veel kivi. See on uskumatu, kui tühi see koht on. No, ma leidsin lille. Ha-ho, flower! Yeah.
Noh, kivi veel. Et teha üks farm põhimõtteliselt. Näh. Miks nii? Ehe. Ja jätkame. Nii, nüüd ma saan teha... Ai, 7 kivi oli vaja. Veel halvem. Nii, köie jaoks mul on olemas rohtu küll. Selles mõttes köit ma saan teha. Mul on köit vaja siis, et teha see drying rack. Nii, vaatame veel ringi. Võibolla siin tundub, et on kivi. Joo! Jackpot! 3, 4! Vau! Super! Nitret ma ei korja mitte kunagi üles nitro. Et sellest saab tegelikult ühel hetkel püssi rohtu teha, aga ma jätan need asjad lihtsalt... Jätan nad nagu maha, sest et... Jah, päärit ütleb, et ei korja kunagi üles, siis võtab ikkagi. Aga... Ma tulen talle kunagi järgi, kui ma teda vaja läheb. Vedas ma sain kivi palju. Flint ja kivi. Nii. Ja see. Ma unustas see kaabu pähe jälle. Nii. Võta see enda kätte. Võtta. Nii. Äkki on siin ka... Ai, siin üleval oli kivi. Kakat ja kivi. Vaadake, mis moodi, kui te nagu üritate meile eetikuse ellu jääda, vaadake, kuidas te hakkate hindama asju nagu kivi ja kaka. Teist uskumatu. Nii. Ja kõht on reegelt tühi. Sööme kalapulki siis. Sest et need lähevad halvaks ja pigem need siis süüa. Kuigi need annavad vist rohkem seda elusid kui... Ja tundub küll, sa oled väga vähe, et täitis mu kõhtu. See tähendab seda, et ma ikkagi peaks... Mul on aega, ma teen ära selle nälja, et ma lähen natukene kaugemale ja ma panen hästi palju puid põlema ja siis saan selle söe unniku kokku ja saan ehk... Miks siin mingi imelik hääl on? Nagu täpselt õud. Ei! Olgu. Nii. See puu läheb põlema. Ja see puu läheb põlema. Me oleme halvad inimesed. Tuhk, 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 tuhk on hea siin. Veel tuhka, väga hea. Tuhk. Siis ei ole nüüd. Nii. 4. See on käbi väga hea. 5. Nii, see on poti jaoks. Põhimõtteliselt on võimalik, kui teil öösel on seis nii halb, et te arvate, et ei ela ööd üles. Te võite panna metsa põleme, siis teil on piisab palju valgust. Ärge seda päriselt mitte kunagi tehke, sest et see on nagu nõme. Aga siin mängus võib. Nii. Tahaks võtta üksikud puud pigem. Ma ei teha nagu tervet metsa põlema panna. Siis kui ma selle puu praegu põlema panen, siis on asja üsna nukkar. Kas see on üksik puu siin? Kuule, konn. Tere. Esiteks, aga konn on ohtlik. Loomulikult. Nagu iga asja siin mängus. Kõik, mis siin mängus eksisteerib, tahab siin ühel hetkel ära tappa. Korjame lilli. See lilled on head. Vaimsele tervisele. Nii, tahan seda. Ma vist jään ööseks siis siia vähe. Sest ma ei hakka koju tagasi minema, sest et see vist on halb mõte. Aga teeme siis nii. Teeme siia sellise ajutise ööbimiskoha, kus me küpsetame midagi.
Näiteks võiks ära küpsetada selle türjeni võibolla või? Igaks juhuks küpsetame ära monsteri liha. Ja siis võiks küpsetada veel seemneid. Sest et seemnetega on nüüd see probleem, et seemned toidavad väga hästi kõhtu. Ja siis... Ah, mul ei ole ruumi, et oleks. Nii, sööme need siis otse käest ära. Siis ma saan kodus teha poti. Ja ma saan potist teha kohe süüa. Ja siis ma teen potis nendest samadest marjadest kohe söögi. Ma teen nendest moosi. Kas teeks moosi? Või ma saan kasutada selle sama Monster Meat ära ja teha lihapalle, mis teeb kõhu hästi täis. Seda hoiame kütuseks. Need pannkaune siis. Ma mõtlesin, et ma leian rohkem lilli, aga ei leidnud. Ja näite söömine vist taitab tervisele kaasa. Nagu healthy ma mõtlen. Nii, koju tagasi. Konnadega ma väga kakelda ei taha, sest et konnad on võrdlemisi tugevad loomad. Ma peaksin saama tegelikult, ma peaksin tegema õnge, ma saaksin püüda kala ka. Ja siis, kui ma saan püüda kala, siis ma saan kalapulki teha ka siin maailmas. Sest et siin maailmas paraku ei ole neid limpeteid. Ehk siis neid limukaid, mis kivi peal on kasvavad. See kõige hullem asi, mis juhtus selles eelmises maailmas, oli ikkagi see, mis moodi lihtsalt... Äike lõi mulle sinna mu masinatesse sisse niimoodi, et need põlesid ära. Suuda siimoodi uskuda, et see nagu päris asi oli, mis juhtus. Nii, ma ei istutanud uut seda siia, sest ma olen natukene loll. Aga teeme siis nüüd selle... Teeme köit kõigepealt. Kolme köit on vaja. Üks... Kaks ja kolm. Nii. Ei. Combine stack. Nii. Ja siia. Nõnda moodi nii. Chester ketaname tuha tegelikult. Samas ma saaks teha healing cell endale juurde ka. Lahe. See tähendab, et ma teen seda hetkel. Nii. Mis veel puudu on? Mitte midagi. See tähendab seda, et ma saan teha selle trying recki nüüd ära. Teeme selle siia. Nii. Siin me hakkame nüüd liha kuivatama, eks? Siga see seemned ära, lahe. Ja nüüd teine asi, mis ma pean tegema, on söögi tegemiseks. Ma tahan teha krokporti. Mul on vaja kolme cutstone'i. Üks, kaks ja kolm. Ja krokpot. Teeme krokpoti siia. Nii, söögi tegemine võib alata ja ma hakkan kohe süüa ka tegema. Süüa teeks niimoodi. Nii, lihapallid hakkama. Ja nüüd siit kõrvalt teeme näiteks kohe selle... Kuule, mine ära ole. Farmi. Lilli. Teeme ühe farmi veel siis. Sest me saame. Äkki me saame neli tükki teha, siis ongi nagu see ideaalne. Muidugi noh, see ei ole ideaalne selles mõttes, et alati võiks rohkem farmi olla kui neli. Aga... Nii. Haha! Super. Isegi siin maailmas tundub, et asjad hakkavad nagu üldises mõttes nagu natukene nagu hästi ka minema. Võtame üles siis selle ja teeme nüüd sellest viimasest lihast ka ja nendest marjadest teeme söögi valmis. Sest durianis peaks ka midagi tegema ikkagi. Oksad on tegelikult võits vale kohe veel. Paneme lillet ka siia ja pinecone on ka tegelikult peaks kütus olema, mida ma saan kasutada. Nii, ja meil on süüa. Sööme kohe lihapallid ära. Juhei. Võtame rohtu ülesse. Stackid kokku.
kakatan ainult üks. Otseselt. Ooo! Džunglipuu kasvas suureks. See on nüüd mälestus sellest ajast, kui me olime üksikul saarel. Siit on avastamata. Mul on aega. Ma mõtlen, ma käin ära. Lihtsalt ma teaks, mis mul siin on. Peale rohu on midagi ka. Ei ole. No, täielik null. Aga ma mõtlen seda, kuna mul on siin läheduses hästi palju kakat, nagu ma mõtlen seda tõtsis, kalapulgand on ära süüa, sest et need läksid pahaks. Kas ma võin need süüa ka või? Okei, okay, kui ma söön pahaks neid toitu, siis tegelikult ma kaotan natuke tervet mõistust, aga ma, kuna see täidab mu kõhtu, siis ma pigem söön need ära praegu. Niimoodi. Teine asi, mis ma tahan teha. Ma tahan võtta... Võtame ajutiselt, paneme need siia. Sest ma tahan teha healing salvi. Nii, nii mul on kivi ka otsas. Healing salve mul 3 tükki. Ma saan ennast ravida, kui mul on väga vaja. Selles mõttes on nagu hästi. Võtame rohtu uuesti kätte, et oleks... Rohi on nii basic asi, mis nagu võiks olema olla. Ma mõtlen, mis ma tahtsin öelda on seda, et kuna mul on kakat hästi palju siin lähedal, no ehk siis siin üleval, ma saan käia siin kakat toomas, et äkki läheks järgmises episoodis roniks siia kanti ja tooks marjapõõsad ära siit. Kaevaks marjapõõsad välja, tooks nad enda juurde, paneks kakat peale, siis ma hakkan saama marju. Lisaks sellele, et mul on siis... Lisaks sellele, et mul on 4 farmi, oleks mul ka marjapõõsad. Ja mul oleks süüa. Ja tegelikult ma peaksin püüdma kindi ühe linnuga. Ja üldiselt mul oleks vaja kulda leida, mis on nagu minu arust kõige olulisem asi praegu. Sest kullaga ma saaksin oma elu palju lihtsamaks teha. Aga hakkame valmistuma selleks korralikus kodubaasi loomiseks ka. See tähendab seda, et ma kaevan üles ka neid väiksid twige, siis põhimõtteliselt. Ja seda selle jaoks, et ma viin need koju. Ma viin need koju ja suuleks labides katki või. Vahva! Nii. Viin need koju, istutan kuskil kodu lähedale. Nagu ma üksikul saarel tegin ühe koha peale juba. Hakkasin tegema. Ja siis ma sealt ära tulin pool kogemata. Nii. Ja need ei ole vaja väetada enneks, kui neid istutada. Neid toredad asjakesi. Nii, teeme siis niimoodi. Teeme siia istanduse. Oh, oksa istanduse. Siis on ma lähedale kohe. Ja siia. Nii. Oksad. Lahe. Mul on 2 käbi. Milles ma teen endale tule üles, küpsitaks midagi ära ka või? Mis üks lilli? Ah, ma saan lilli ka põletada tegelikult. Kas lillide söömine parandab teil? Ei, ainult eludel on hea. Põletame lilli, sest et me oleme imelikud inimesed. Peaks tegelikult ikkagi tegema endale süüamistel. Aga ma pigem küpsetaks need porgandid ära, kui midagi muud. Sest et need annavad päris palju nagu... Oi, täidavad kõhtu. Küpsetame selle turjaniga ära, sest suva. Ekstra smelli turjan. See peaks tegelikult... Mul sanitit alla viima, kui ma seda söön. Sanity, ehk siis terve mõistus. Mulle meeldib, et eesti keeles on... Nimetan seda terveks mõistuseks. Mul on üks kaka, kui vaja, siis ma võin seda... Selle tulle visata. La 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 la. Läheb ohtlikuks. Pigem viskaks rohtu tegelikult. Nii. Kas päev või lõke? Päev või lõke? Päev, lõke, päev, lõke, päev. Ha! Päev. Lahe. Aga see oli nüüd
Chester, ma üritan vaatajatele tšau öelda. See oli nüüd siis järgmine episood Don't Starve'ist. Näeme järgmine kord ja ärge unustage visata aega mõni like, kui te viitsite. Ei pea. Tšau!